Kureueng hafai Quran. Nyoe tanyoe ka serba salah. Lôn sebenarnya paling anti keu ureueng peugét hafai Quran keu aneuk miet. Karena berpedoman kepada negara jiran Malaysia. Idéh aneuk miet han item beuet lé inoe kitab Arab. Paling-paling jawoe 'et glah keu seumayang. Trok u dayah, u Aceh, lewat glah 4 han item lé. Boh-boh umum, awaknyan ka teumakan galak hafai Quran, walaupun hana tateupeue peue nyang terkandung dalam Al-Quran. Sehingga kejadian bak saboh watée di Malaysia, kongres rayeuk that meusapat ubena ulama ka geupeu'en huköm 5 thon hana putôh. Huköm nyang berkenaan dengan fikih. Tahu-tahu alumni MUDI yang kebetulan tinggai di Taman Pelangi, Pulau Pinang, terundang u Terengganu di tempat kongres para ulama, ureueng nyan peuglah. Nyang pertanda, ileumèe hana lé ka gadoh hafai Quran mantong. Salah sidroe alumni MUDI, Teungku Zaki, pernah geubeuet di MUDI, ingin that geupuwoe sistem belajar di Aceh keudéh u Malaysia. Geulakée guru, lôn jok Abiya Hatta watée nyan. Trok keudéh, han lagot cit tapeubeuet cara geutanyoe di Aceh. Awaknyan tinggai hafai Quran, han item. Tetapi Teungku Zaki mantong galak keuneuk puwoe, hingga pesantren gobnyan di Ulu Langat Tahfiz, jinoe ka geumita tanoh, ka na ureueng jok untuk geupeugét salafiyah lagée model bak geutanyoe. Cuma jinoe talo, geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah nyang hana tapeuhafai Quran keu aneuk miet, jicok lé Wahabi aneuk nyan. Keunan jinoe geutanyoe, nyoe barô geugeurok gubunur, geuyue jalankan Ahlussunnah wal Jamaah mazhab Syafi'i, watée ka lheueh teudong pesantren Wahabi dum di Aceh. Awaknyan pre, asai tatem jok aneuk keunan, hana bajée, hana siluweue, hana péng, hana peue-peue. Jicok, jipeuhafai Quran. Para wali murid galak. Hai ka jihafai Quran aneuk. Gurée bak TV. Keunan bak TV, jihafai Quran aneuk miet. Nyan mandum ureueng galak. Tujuan hana geutuho, hana ureueng beuet lé singoh. Hana ureueng jeuet baca kitab lé. Ka mandum hafai Quran, sedangkan hukum di dalam ayat tersebut belum bisa kita kutip, kita pergunakan. Nyan rot nan rugoe. Maka na jinoe ka ureueng geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, Quran geupeuhafai, peubeuet kitab pih geupeubeuet. Tapi lôn takot saboh talo, nyoe aneuk miet nyan ka galak jihafai Quran, kitab hana jipaduli. Jadi untuk tahqiq, tadeukeuk ukeue gadôh cit. Maka di Pidie Jaya, karena mantong geujak lakée idin bak geutanyoe, lôn peugah, ju 30, bék 30 ju. Neureupah aneuk miet bék jak jok keudéh, neupeugah hafai Quran cit, tapi ju 30 mantong. Bék 30 ju. Lam ruweueng neupeubeuet bacut-bacut. Jadi, dipeugadôh galak keu beuet kitab, dipeugalak hafai Quran. Óh ujong, hana ureueng muphom huköm lé singoh. Óh tatanyong huköm, hom, lam Quran na, tapi hana jeuet. Nyang na jeuet hafai matan mantong, matan Quran. Huköm ka hana jeuet lé. Jadi, satu sisi na rugoe, maka tacok jalan teungoh, tapeuhafai jeuet, tapi bék dok ngon peuhafai, nyang penting tapeujeuet baca kitab. Han sayang kitab teungoh, jawoe nyang na jeuet baca. Meujawoe pih nyang lôn pak-pak han jeuet baca cit. Lagée bunoe kan? Menggantang. Menggantang. Padahai sukat. Ada dia sukat laju tuléh, han jeuet. Sukat bahasa Aceh. Bahasa Jawa menggantang. Alah tinggai tu na geukheun-kheun sigantang dua gantang nyang mana.